Үтүө күнүнэн, мин аатым Сайдаара. 2019 сыллаахтан нумерологиянан дьарыктанан саҕалаабытым. Миэхэ ордук аат уларытарга, саҥа төрөөбүт оҕо аат иҥэрэргэ консультация кэлэллэр. Бу ахсынньы ыйтан женский клуб тэрийбитим. Ону таһынан эбии профориентация диэн консультациялаахпын, общая диагностика диэн баар. Хачы тардар код оҥоробун, прогноз на год оҥоробун, дьоллоох чыыһылары суоттаан биэриэхпин сөп. Бу оҥорор услугаларым холобура бэйэбэр наһаа туһалыыллар, наһаа көмөлөстүлэр. Нумерология көмөтүнэн иэстэртэн босхолоннум, кэргэммин кытары билистим, оҕолоннум, улахан уолбутун аатын уларыппыппыт. Онон наһаа үчүгэй элбэҕи туһалыыр көмөлөһөр. Нумерологияҕа эмиэ курстары ыытабын, наһаа үчүгэй элбэх үөрэнээччилэрдээхпин, олохторо тосту уларыйда, тубуста. Эн эмиэ бэйэҕин көрдөнө сылдьар буоллаххына, мунан хаалбыт курдук состояниеҥ баар буоллаҕына, эбэтэр харчы сфератын тупсарыаххын толкуйдана сылдьар буоллаххына, мин страницабар киирэҥҥин миэхэ подпискалан, Актуальные киирэҥҥин көрүөххүн сөп, туох консультациялар бааллар, тугу сэҥээрбиккин хоруйар, үөрэ-көтө кэпсээн, быһааран биэриэм.